malo ću objasniti to. Evo, to je ljuljačka za seks. Tu dama sjedne, stavi noge ovdje objesi. Hej! Pa ne može tako. To je za mene. Pa jeba, nisam ti dao dozvolu. Evo, pisat ću vam to sve. Nemoj, Garica. Jebo, ti, nemoj. Evo vidite prekrasni kamin, što će Ante Bošković Ajkula biti ljubomoran. Onda vidim. Ciganka, ostavi moje. Alo? Vidite vi to. Vidite vi to. Pa kaže hrvatski ovčar. Viš da? Jesam ja tvoje kad jeo? Ha? Evo ako kad sam ja bio jeo sa ovim bebinim Ivom, ja ne mogu sebe načuti, to uvijek se prekrižim, u pičku, maternu, i idemo ja ću malo jesti. Jer ti kad mi se podlije, krivo mi bude. Malo, da vi vidite kako ja to. Ali idemo gasiti ovo svjetlo.